Jumpa lagi dengan proimtra.com. Ini saya akan share tentang pengelolaan suara dengan Audacity, melanjutkan bagian yang pertama tadi. Bagian pertama saya sudah merekam suara ya. Coba kita dengar suaranya. Kemudian mulai merekam. Ya, ini oke. Nah, selanjutnya dengan Audacity ini Anda bisa merekayasa. Misalkan mau buang bagian-bagian tertentu. Misalkan Anda mau buang ininya nih, pembukaannya mau dibuang, tinggal disorot saja, kemudian Anda tekan delete. Kemudian ini Anda bisa lihat bahwa yang garis birunya datar artinya tidak ada suara, jeda ya. Coba lihat ya. Ya, ini kalau Anda merasa jedanya terlalu lama, Anda bisa pangkas juga. Caranya ya tadi seperti tadi, Anda blok bagian yang Anda merasa perlu buang. Misalkan ini jedanya kelamaan, Anda delete. Nah, gitu. Selanjutnya setelah Anda melakukan pembuangan yang cukup, nah biasanya di akhir juga ada sisa waktu yang tidak ada suaranya nih ya. Anda tinggal lock kemudian delete. Nah, setelah delete-nya selesai, editnya selesai, Anda bisa save kembali dengan file, export audio, kemudian kasih nama dan save. Demikian, semoga bermanfaat.